Kei te kōtihi o ngā tatauranga momi tupeka ā tātou wāhine, nā konā anō te karanga kia māmā ake tā rātou whai wāhi ki ngā ī-hikereti, mei kore e mimiti tō rātou kiriwara ki te parawaro. Kāre i te whakaaetia te hokohokotanga o te ī-hikereti i roto i tēnei whenua. Engari hei tā ētahi ratonga hauora, i te korenga o te angitū o te nuinga o ngā kaupapa whakamutu tupeka, Ākene pea kua tae ki te wā e takahurihia ai te ture kia whakaaetia ai ngā ī-hikereti. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. E kore ēnei e whakaaetia ki Aotearoa, engari e whakapono ana ētahi koinei te whakautu ki te whakaheke i ngā tatauranga momi hikareti. Vaping e-cigarettes is 95% safer than smoking tobacco. E ai ki ngā tatauranga ko ō tātou wahine Māori te hunga e tino whai ana i te momi hikareti. E whakapono ana a Marewa Glover mā tēnei hangarau ka heke iho nā tatauranga. Ēnari nā te kāwanatanga te whakatau e kore e whakaaetia tēnei hangarau ki Aotearoa. This is the first ever harm reduction tool we've had access to. And they don't want us to, to use it. And we've got Māori smoking rates stuck at 38% and it's been stuck there for the last 9 years. Ko ia nei a Rebecca Ruwhiu Collins, ko ia rā te kaiwhakahaere mō te kaupapa Vape to Save. He kaupapa whakatenatena i te tangata kia tahuri ki tēnei hangarau, inā rā te nui o te utu mō ngā hikareti. Vape to Save is a treatment, a group treatment program that helps people to quit tobacco. They use e-cigarettes, vaporizers, to stop smoking. Hei tā Collins mā tēnei kaupapa e āta mōhio ai te tangata me pēhea te penapena i ana rawa. Because I know that this is the way to go. This is the way to reduce our smoking prevalence in New Zealand. And with my groups, I've seen it happen. It's magic. 2.2 million in the UK have stopped smoking using e-cigarettes. We could, this might work for us. It's like, yay, we finally got something that Māori are attracted to, that seems to be working. E kaha āki ana kia whakaaro nui te kāwanatanga ki te hoko i ēnei mō te hunga hiahia kia ora ai te tangata. Te Ōkiwa McLean, Te Karere.